السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, riappujiangngi pappuji sukku'e lao ri sese arajanna Puang iya simata makkamase ri atanna. Puang iya de'e natakkalupa ri atanna. Sebagai hamba ata lao ri alena, wajibki sukkuru, appoji-poji lao ri alena. Saba sininna pappojiewe, sininna pappenyamengnge, appunnanna manengngi Puang Allah Ta'ala. Kita hanya menikmati, merasakan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Narimakkuannanaro wajibki sukkuru lao ri alena. Sikurang-kuranna sukkuru lila ripoadana alhamdulillah. Itulah minimal syukur hamba adalah syukur lidah. Jamaah majelis taklim yang dirahmati oleh Allah, sebagaimana permintaan yang kita bahas pada kesempatan ini adalah mengenai salat berjamaah. Tentu iyaro pakkasiwiangnge ibadaewe bukan hanya semangat yang harus kita miliki. Memang butuh semangat, tapi tidak cukup hanya semangat saja, tapi harus ada ilmunya. Engka paddisseng ri tujunna iyaro ibadaewe. Ala massia-sia semangat mi bawang ribolai, semangat beribadah, semangat massempajang, semangat pappole pakkasiwiang, tapi dega ilmunna, inaro biasa mappegau sala-sala. Ya, magai nasaba kurang pahang ri tujunnaro anu napigau'e. Ya, saya kira makkumanaro jama-jamangnge. Ya, baik tukang batu, tukang kayu, ko dega paddissengenna ri tujunnaro napigau'e najamai, de nasukku jamanna. De nasukku jamanna, apalagi ancajingenna. Makkutoniro pakkasiwiangnge. Ya. Engka papaddissengeng. Nah, termasuk salatul jamaati, sempajang berjamaah. Jangan hanya orientasinya mengejar fadilahnya, ya, mengejar keutamaannya. Sebagaimana sabda Nabi, "Salatul jamaati afdalu min salatil fadzi bi 27 darajatan." Naiya sempajang berjamaah masero lebbi'i naiya sempajang lo tungke'e bandinganna 27 derajat. Dibanding sempajang cale-ale 27. Ya, kalau ini saja motivasinya, semangatnya, tanpa ilmunya, koni biasa engka keliru jama iyaro jama-jamangnge. Nah, tepat sekali permintaan bahwa yang kita bahas Meskipun saya yakin Bapak Ibu tapahanni ya, tapahanni. Ya, de' namaga ke makkoling, nasaba deceng mua. Iyamitu na de' nawedding ripakkoling narekko anu masalah, anu maja, aja tapakkolingi. Iya mokko deceng, talewakiwi, pakkolingi, deceng mua. Semakin banyak berkali-kali kita lakukan kebaikan itu, semakin baik, semakin mantap, semakin banyak pahala. Karena memang kita hidup di dunia ini, ya kita kejar pahala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, aga yaseng sempajang berejama? Yasengnge sempajang berejama, iyanaritu sempajang engka imang kato makmum. Nah, iyaro singkatnya itu. Yasengnge sempajang berejama, engka imang, engka to makmum. Aga yaseng imam? Mappakkacue. Aga yaseng makmum? Maccue. Ya. Jadi, namo penno iya masijitta iyawe, narekko massama manenni massempajang, tapi de'ga imang, tania berejama asenna. Massama-samami massempajang. Sebab de'ga imang. Ya. Atau begini, bisa juga begini. Engka si bertindak imam. Oh, mega, penno masiji. Tapi iyaro tau engka monrina imangnge, de'na nia makkacue, de' tena berejama asenna. Massamangi imangnge massempajang. Nah, ini penting kita pahami. Kapan dikatakan berjamaah? Ya. Narimakkuannanaro perlu jari-jeppui makkedae, iyaro makmungnge wajib nia makkacue. Wajib nia makkacue. Narekko melo mancaji makmum. Na iyamo imangnge, ya, de'to nawajib nia mancaji imam, assani berejamaah, yang penting engka makkacue monrinna, nia makkacue. Itu sudah sah jamaah, kecuali salat Jumat. Sempajang Juma, imam nia mancaji imam, makmum nia mancaji makmum, baru sah Jumat. Sah Jumat. Ya, pokok sempajang lima wettu mua, ya, sempajangeng, namo de'na nia imangnge mancaji imam, yang penting idi makkacue niaki makmum, itu sudah sah sebagai berjamaah. Tapi de'mi nalolongeng appala berjamaah imangnge, nasaba de' nania jadi imam. Nah, ini nasaba'na nafalalo agamata. Narekko misalnya tamaki masiji, ko masiji tai misalnya ye. Meloki massempajang, tama sempajang, atau leppaki misalnya kita perjalanan singgah di masjid, satu masjid, ki massempajang. Tappa runtuki to massempajang, cale-ale koro. Runtuki ko to massempajang. Meloki makkacue, de'na magaga, accueki. Accueni koro. Makkeda, de' apa nania mancaji imam, de'na magaga, accueni. Yang penting niaki makkacue. Itu sudah berjamaah namanya. Ya, sudah berjamaah. Ya. Nah, jadi itu tadi, apa namanya, riasengnge sempajang berjamaah, engka imam, engka to makmum, yasenni berjamaah. Minimal makmunna iyanaritu seddi. Seddi. Ya. Narekko seddimi makmum, ya, seddimi makmum, di mana posisinya makmum? Ya, yakko pada-pada borane, ya, pada-pada borane, iyaro makmungnge tettongi ko benreng kananna, benreng ataunna imangnge monro tettong. Tanai monrina imangnge nonroi. Samping kananna. Ya, misalnya imam tettong koe, apa calaleta mi makmum, kuki sampingna kananna ya, monro. Bukan kirinya, tapi kanannya. Tania tu monrinna, tapi kananna. Namuni salah-salah maddambang, tidak apa-apa. Yang penting, apa yang perbedaannya makmum dengan imam? Tumitnya, amputuna. Ya, yang penting amputuna makmungnge monri cimi, nau siddi mi jari pasti salah. Yang penting monri mui, aja nasi rata, aja na aga senna lurus. Ya, meskipun ajena makmungnge kebetulan malampe, malampe ajena makmungnge, naliweng imangnge, ajena imangnge. Tapi amputu tetap mi monri. Itu sah. Aja mako amputuna yoloi makmungnge na imangnge, itu salah nih. Ya, jadi amputuna jadi ukuran. Itu kalau hanya satu makmum. Nah, sementara berlangsung salat, mattengnga massempajang mappakkoro dua, apa, dua, satu imam, satu makmum, ada mah, engka jamaah pole, ya, engka jamaah pole. Meloti bergabung, meloti berjamaah. Nah, ini masbuk ini ya istilahnya ya, terlambat pole, terlambat pole. Di mana orang yang terlambat ini? Di mana posisinya berdiri? Maka dia lurus dengan imam, di belakang imam. Bukan di sampingnya lagi di sini, tapi di belakang imam. Monrini imangnge nonroi. Ya, monrini imangnge. Nah, ya matu ya be makmum yang pertama tadi ini diusahakan mundur ke belakang. Mundur. Ya. Mundur. Untuk memang dambangi. Ko nissengngi misalnya. Bisa saja diberi kode. Maka dia terlambat ewe sebelum takbir, nakode ronange. Makmum yang pertama nakode supaya bisa mundur nanti. Mundur untuk bersama. Itu caranya. Kalau kita ada datang terlambat, masbuk. Ya. Nah, itu sih, kok misalnya sudah penuh, penuh baris satu saf, satu saf, kemudian natteangi Nabitta calaleta mi tettongi monri. Natteangi Nabitta calaleta tettongi monri. Usahakangngi sappai kero ding onre tama. Sappai kero ding onre tama. Kero yo di onre tama. Masagena. Nah, idi engkena makkukke massempajangnge harus bergeser sedikit kanan kiri supaya bisa masuk ini. Bisa masuk. Ya, aja to mattojo. Wah, betul, aja pertama. Selama masih bisa bergeser, kita geser. Ya, bergeser. Nah. Wah, purani irita, mappammulai kanan kiri, degawa dionre tama, pas-pas. Si anu manenni, nah. Sigessa manenni, anna tau. Apanya, pundana. Marejjini tama. Maka kita mulai buat saf di tengah. Ko calaleta mi, bisa kita kode satu di depan. Kita kode. Iya. Kode. Iro mi seko nissengi ya. Payakko de nissengi ya, namo mu kode itu na nasoro. Iro pahangengi. Nah, makanya namanya saya katakan tadi harus tahu ilmunya. Iko engka kode ki mappakuro berarti neloreki soro. Nah, soroki. Kita melangkah ke belakang untuk menemani. Tona melo sibawa. Panacang Nabitta calaleta mi koro. Untuk berdiri. Ya. Inang Pak kosong iko, usahakan ini samping tadi kanan kiri bergeser supaya tidak terlalu longgar. Supaya kedo-kedo. Jadi apa gaga? Kedo ki melangkah apa, tidak apa-apa, tidak batal sholat itu, tidak batal. Jadi kita melangkah sampai dua kali langkah berturut-turut itu belum batal sholat. Tapi ko ketellu ni melangkah berturut-turut itu batal sholat. Misalnya soroki mappakro, kedua ki sitola-tola berturut-turut dua kali, de pernah tola tu, lepaki yolo, lepaki yolo, tenang. Pura pernah baru lanjutkan. Yang menghindari namanya berturut-turut. Ya, makro. Yang masbuk ya, terlambat. Nah, kemudian perlu juga diperhatikan bagi masbuk ini. Nah, yakko terlambaki, ya, terlambaki tama, agi-agi koro kedona imangnge, kotoni ri acceri. Acceri. Ya. Ko tettong ya, taruki tettong. Takabbere, ihram, tettong. Yakko misalnya pas takabbere ihraki, takabbere ihram, sempaki baca Fatihah, bacaki Fatihah. Aja na tabaca doa iftitah. Allahu Akbar. Langsung baca Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, dan seterusnya. Nah, di mana saja nanti bacaan kita, nappaki makkeda, misalnya, "Maliki yaumiddin," tappa rokoni imangnge. Accetoni roko, aja natapalettu'i. Ya, kamana asiki baca Fatihah lettu waladdallin, sujuni imangnge. Ya, acceni, ya, acceni. Aja natapalettu'i Fatihata. Acceni roko, takabbere'ni, ya, takabbere. Yang roko. Nah, itu sudah tetap dihitung satu rakaat. Ya, tidak terlambat. Tetap dihitung itu rakaatnya. Nah, kemudian kalau tidak sempat, ya, kalau tidak sempat baca Fatihah, nah, misalnya baca nih, Allahu Akbar, pas purani lettu takabberetta, roko imangnge. Accetoni roko, de'na sempat baca Fatihah. Acceni roko. Nah, selama engka mukki massamang imangnge roko, maka itu tetap dihitung rakaatnya, walaupun tidak sempat baca Fatihah. Tetap dihitung itu. Ya. Ajami nengka katu biasa mappakkoe, salah-salah. Ciceng takabbere. Mesti kedua ki takabbere. Satu takbir ihram, satu takbir ruku. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oke. Ah, engka biasa salah-salah carana. Magai. Sisami takabbere. Allahu Akbar. Ah, itu salah itu. Nggak boleh. Nah, kita yang mana mau itu takbir ihram napapole ye atau takbir ruku. Ya. Jadi takbir ihram itu wajib. Wajib, tidak boleh tidak. Jadi dua kali ki takabbere. Aja na foto kompas itu, no. Allahu Akbar, terus turun roko. Nah, itu tidak boleh begitu. Pas dua kali. Satu kali takbir ihram, baru keduanya takbir untuk ruku, takbir intikal namanya. Nah, ini perlu diperhatikan begini. Kalau misalnya tetteki roko mappakkoro, tetteki roko. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nappaki nonno, makkedani imangnge, "Sami Allahu liman hamidah." Yarega matteruki roko, lettuni rokota, pas lettuki menre tu imangnge. Ya, lettutta rokoe, tappa makkeda toni, menre toni, makkeda toni imangnge, "Sami Allahu liman hamidah." Maka kalau tidak ada bersamaan imam tuma'nina, maka itu tidak dihitung rakaatnya. Terlambat di satu rakaat, harus diganti itu. Ya, ini biasa engka kekeliruan pakkoro. Nasa roko matoka aja na. Memang saroko, tapi de muassamang imangnge. Tidak ada tuma'nina bersama dengan imam. Maka tidak dihitung itu. Tidak dihitung rakaatnya itu. Harus diganti itu rakaatnya. Berarti kurang satu rakaat nanti. Ya, ero, engka biasa mappakkoro. Naseng, mulai kapan ero nalasa kena roko matoka aja. Tidak dihitung itu. Walaupun, ya mau narekko nonnoni, Allahu Akbar nonno. Nengka mo tuma'nina sama-sama imam tenang, walaupun hanya satu tasbih saja nabaca, tapi tetap ada sama imam tuma'nina, maka dihitung satu rakaat. Tapi ko de nagaga, apalagi ko siduppa ko lalengnge. Nappi nonno menre toni mange, inaseng siduppa ko laleng. Itu tidak dihitung. Ya. Itu perlu diperhatikan, ya. Suju imam pakkotoro. Ya, Allahu Akbar. Allahu Akbar, matteru toni suju. Ya, agi-agi napegau. Ya. Ya mokko suju mabbekka dua ni, rakaat pertama noni makkedde menre, de magaga tajeng-tajenni. Ya tajenni. Apa maka sujuki na menre tettoi mang. Ya tajenni, tajenni. Nasaba itu sujud kedua ni, noni menre. Nah, tajenni. Nah. Aja tapperri-perri. Kemudian nacca tokki tu lari. Misalnya pole ni kuro bola ewe, misalnya mu pole masiji e, nakkama ni takabbere ni, wah, lari ni menre, apalagi pake addene menre. Nah, langsung tapposo-poso. Allah. Dena na makessing, dena makessing, dena aja. Makkeda Nabitta, aja mamulari. Jokka-jokkano santai seperti biasa. Agi-aginna muratte, yangga matotu berjama. Ya, anggap berjama. Yakko melo laddekki pale, runtu'i takabbere ihranna imangnge, maka datang secepatnya, dan itu yang paling afdal. Irattei takabbere ihranna imangnge, itu yang afdal. Ya. Agi-agi iratte, tetteki yang mabbere jama. Namuni mattahiya paccappureng imangnge. Ya, tahiyat akhir. Tudanni mattahiya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tudanni mattahiya toni. Mattahiya toni. Itu dianggap juga berjamaah. Berjamaah. Berarti dega rakaanna iratte, dega rakaanna. Nah, yakko misalnya purani mabbere selleng imangnge lo kiri, maka deni di, maka deni passukuni sempajatta, siaga rakaanna, ko loro patang rakang, ko mangaribi tellung rakang. Passukui, nasaba dega rakaanna iratte. Tapi dianggap berjamaah juga. Sebab engka mo iratte, iratte. Tentu de'na pada appalanna iyawe pammulangnge engka sibawa yang terlambat, tidak sama pahala berjamaahnya. Ya, tidak sama. Itu apa namanya, cara-cara kalau kita masbuk. Kemudian, ini penting juga kita pahami, ero idi mamungnge de naweddikki bettai imangnge gerakanna, gerakanna. Aja tabettai roko, aja tabettai itidal, aja tabettai suju, aja ibettai makkedde pole ko sujue, de nawedding ibetta. Ya, ibetta. Musti kasanna maccoeki, yasengnge maccoe munri. Ya. Mengikut. Laba yolo. Bagaimana yang benar, yang sebenarnya? Ya, lettu takabbere'na imangnge napake kedo. Ya, misalnya, roko imangnge, Allahu Akbar. Maccoe toni di. Ya. Sami Allahu liman hamidah. Atau ni, napaki enre tu. Ya. Narekko makkeda imang sami Allahu liman hamidah, idi mamungnge de baca sami Allahu hamidah, mamungnge. Langsung ni Rabbana lakal hamdu. Rabbana lakal hamdu. Ya, de nani baca sami Allahu liman hamidah. Imangnge mi baca sami Allahu liman hamidah. Idi mamungnge de. Langsungki Rabbana walakal hamdu. Narekko menre akkedeki. Nah, itu. Gerakan imam tidak boleh kita mendahului. Nah, tapi biasa juga gara-gara imam, carana imangnge sehingga makmungnge nabettai imangnge, magai. Iyaro imangnge carana mette yolo nappa kedo. Ibetta tu ko makmungnge mappakero. Ya. Misalnya melon roko. Tettu mopi, Allahu Akbar. Roko ni tu makmum. Ya. Makanya kita sebagai imam, roko ki jolo setengah, kedo ki jolo setengah, nappa ki mette. Turun, yakkatenni uttu e. Allahu Akbar. Kemudian naik setengah. Sami Allahu liman hamidah. Makkutoro ko sujuki, bangkit dari sujud, musti kedo ki jolo inappa mette. Insya Allah de na nabettaki imangnge, mamungnge. Ya. Jadi itu perlu diperhatikan. Jadi ada adab-adabnya, ada caranya sebagai imam, sebagai makmum, ya. Itu saja saya katakan tadi, ilmunya penting, ya, pentingnya. Kemudian segi bacaan. Segi bacaan, ko bacana sempajangnge wedding moki massamang imangnge, kecuali dua de naweddikki massamang imangnge. Musti monrina yonroi. Ini bacaan. De weddikki massamang, apalagi maddioloi. Nomoro seddi, takbir ihram. Aja tassamang imangnge. Tappa iritani, na pakkui, tappa mette, mette toni, de nawedding, de nawedding. Selesaipi. Makkeda imang, "Allahu Akbar." Mette toni di. Kabbere toni, "Allahu Akbar." Itu pertama. Yang kedua, de naweddikki massamang imangnge, iyanaritu bere selleng pammulangnge. Yaho bere selleng maduae, wedding sama-samaki. Bere selleng mammulangnge de nawedding. Ya, de naweddikki massamang. Tappa makkedana imang, "Assa," mette toni dia, de nawedding. Selesaipi bere sellenna imangnge pertama, napaki wedding idi. Tapi paling afdalnya yang disunatkan itu selesaipi yang kedua baru kita salam. Ya, kedai ngomong, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Napaki idi, "Assalamualaikum warahmatullah" pertama. Itu yang paling afdal. Tapi ko engka misalnya selesaini salam pertamanya imangnge, nappa mabbere selleng alena, massamangi bere selleng imangnge, madua, idi pertama, de magaga, wedding mua. Tapi afdalnya selesaipi kedua-duanya. Itu yang lebih afdalnya, makessingnge. Ya. Ini dua. Adapun baca-bacaan yang lainnya, weddikki massamang. Massamaki baca Fatihah, ya, massamaki yacceri bacaanna imangnge. Bahkan yakko sempajang loro, sempajang asara, wedding saya dioloi, pada itu nengkalinga. Yoloki baca nalena, de magaga. Ya, tapi ini takabbere sibawa bere selleng de nawedding, ya. Aja. Nah, tadi gerakan juga jangan sama sekali mendahuluinya. Ya. Jadi makmungnge engkalingaki aba-aba. Jadi makkuannanaro imangnge wajib napperkalingkang saddanna supaya idi makmungnge inaro engkalinga. Idi macawe ko imangnge monrinna, monrinna imangnge, biasa tappa tabbajo. Tabbajo irita kedo imangnge. Aja ro takedo. Takedo. Namuni engka irita, tapi menunggu aba-abanya. Ya, namanya pemimpin, ya. Engka aba-aba mesti engkalinga supaya de nebetta imangnge. Nah, calade Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu diantaranya perlu kita perhatikan. Kemudian baca Fatihahnya yang dianjurkan itu selesaipi Fatihahna imangnge napaki baca Fatihah. Ya, selesai si. Ero selesai imangnge baca Fatihah, ada dua kemungkinan, dua carana. Pertama, selesai maneppi, lettu waladdallin napaki ibaca. Yang kedua, wedding mato, selesai mato sana ya. Makkeda imangnge, "Bismillahirrahmanirrahim." Macetoni, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Arrahmanirrahim." Macetoni ke sana ro. Magaga, mappakoro. Tapi yang bagusnya, kalau memungkinkan, ya memungkinkan, selesaipi, misalnya, purapi waladdallin, imangnge napaki baca Fatihah we. Ya. Yakko iyaro misalnya imangnge risseng mettoni ha, makkeda okko iye imangnge, masagena baca Fatihah, napanroko. Ha? Napanroko. Iyana ripake, makkeda purapi matu Fatihana imangnge, inappaki baca tu Fatihah. Eh, tasselle imangnge. Oh, yakko iya imangnge, ai, tassiddi mi aya. Nrokoni. Pura mappakkoro, nappaka Maliki yaumiddin, nrokoni. Ajana, de magaga massamakki. Ya, maga massamakki. Iyarega sempajang loro, sempajang loro ya. Atau asara, kade nengkalinga. Jadi engkalinga. Iko pengalamaki koro imangnge, makkeda, "Oh, sempa mo baca doa iftitah, nappaka baca Fatihah, inappa nroko imangnge." Ternyata, oh, iya imangnge we, pengalamanku, yakko iyaro mancaji imang, biasanna bacaka doa iftitah, wih, depa baca Fatihah, nrokoni. Makkeda, aja na tabaca doa iftitah. Oh, iya, mancaji imangnge. Aja tabaca, langsung ni Fatihah tabaca. Ya, pakkoro ya. Supaya, karena ini penting, wajib Fatihah. Ya, mau ya doa iftitah sunnah mi. Maka kita utamakan wajibnya. Kita utamakan wajibnya. Nah, supaya ero sempajang ta assai, kemudian berjamaah ta, itu penting, ya, penting. Nah, saya kira itu sebagai pengantar, mungkin ada Bapak Ibu, de'pa nasempa sampaikan, ada yang mau bertanya, boleh, kalau ada. Ya. Tujunna sempajang berjamaah. Ya. Oke, ada bertanya, Bapak Ibu? Ya. Ya, ada? Tu gaga. Ya. Jadi tadi posisi ya, posisi. Yakko makkunrai makmunna, sancala lenami, yakko idi sebagai suami istri misalnya, tidak apa-apa di sampingnya. Ya, tidak apa-apa di sampingnya. Ya, menarekko tidak ada hubungan, makmungnge tania istri, bukan istri atau tau lain, maka monrina yonroi, monrina imangnge. Ya, monrina. Ya, pokok punya suami istri, tidak apa-apa sampingnya. Sampingnya wedding. Ya, atau anakna misalnya makkunrai, magaga. Tapi ko tau lain ya monrina tonroi. Aja na sideppena tu imangnge onroi, Pak. Tidak ada hubungan keluarga, tidak ada apa. Aja. Ya. Ya, kemudian juga perlu diperhatikan kita, apa namanya, sebagai makmum, ya. Yakko masbuk ini ya, masbuki, ya. Aga senaro, kato massabo to, ya. Ya, sisabo-sabo. Ya, itu boleh, boleh. Ya. Tapi de nawedding dua imang siddi sempajang. Perlu diperhatikan. De nawedding dua imang siddi sempajang. Kayaseng engka mompi imang utamae, ternyata yang ipancaji imang makmungnge. De nawedding. De nawedding. Berarti makkiro dua imang asenna. Wedding moi ipancaji imang makmungnge, selesaipi imang utama. Nah, selesai ini imang utama, baru kita datang. Nah, ternyata ero masseboe dua tau, yarega na lebih, dua tau massebo. Tapilih salah siddinna ko tacceri. De nawedding macceri maneng, siddimi. Takodini koro seddi. Takodini seddi koro iwacceri aye. Takodini. Takode-kodeni inna. Koe, tagessa-gessa konna. Aja tabampai. Pattasseleng matu. Kode-kode. Ya. Ayo tacceri. Namo nroko ni mage sampinna aja tacceri. Tempat ini ri pancaji imang. Nah, maka saya misalnya diberi kode, ya, Pak, umpamanya dua ka koro, masbuk, dua ka masbuk. Menre napassuku ya sempajakku, wih, tapangkai monri, kode ka. Nah, makanya saya nanti bertindak sebagai imam, melakukan roko, mesti passu saddaku, supaya nengkalingai. Roko, sujud, maga, mesti. Saya sebagai imam, karena ada yang mengikut di belakang saya. Ya. Jadi, sama gaga makanya gurutta, tappa mette kuatitta makkeda, uniake mancaji imang. Supaya lanjut berjamaah, lanjut berjamaah. Ya. De nawedding makkeda, ka macceri maneng dua-dua. Wah, iya, pertama iro naceri. Ternyata, depa naroko iye, roko ni ro. Jadi naceri si. Apa mana magatti? De nawedding. Niga kore itentukan, ipattentu makkeda iwacceri, iya tonaro. Yacceri. Nah, pakkoro narekko to massebboe ipancaji imang. To massebboe ipancaji imang. Selama purani, ko engka mompi imang utama, de nawedding ipancaji imang ero to massebboe, de nawedding. Mesti selesai piro. Ya. Itu perlu diperhatikan kalau kita, apa namanya, masbuk. Ayasa masbuk. Ero bahasa Arab, masbukun. Riaddioloi. Nah, mabbicara ogi massebbo. Biasa massebbo makkeda isebbo eroni. Itu dari bahasa Arab, masbuk. Masbuku riaddioloi. Nah. Engka yolona, engka maddioloiwi. Makanya itu istilah bahasa Arabnya musabaqah. Itu bahasa Arab itu musabaqah. Saling mau mendahului. Itu namanya musabaqah. Saling mau mendahului. Nah, itu. Ya, sini kada lomba. Kada lomba itu mau di depan. Mau yang pertama. Ya, istilahnya musabaqah. Yak massempajaki aja musabaqah. Massempajang, asiwe tibetta. Muni betta aga imangnge, de nawedding. Ya. Kita masbuk. Itu terlambat. Ya. Ero penting kita ketahui. Nah, kemudian diusahakan sebelum kita takbir, padecengi lempuna jijie. Makanya itu biasa imangnge, bang, itu perhatian Nabi itu. Giling mitai kanan, kiri, apakah sudah lurus atau bagaimana? Bahkan pernah ada riwayat, engka nita makmunna tallinco le yolo, tallinco le yolo. Najokkai, najokkai na tate-tate makkeda-keda soroko. Ternyata ero tauwe maloppo babuana. Tallinco le yolo. Onro pentingna lurus itu, lurus. Nah, iyanatu napparengerang imangnge makkeda, "Sawwu sufufakum." Nah, "Sawwu sufufakum." Aga bettuanna "Sawwu sufufakum"? Pallempu jijimu. Itu bukan zikir. Bukan zikir. Ya, biasa bahasa Indonesia mi. Ya. Luruskan safnya. Ya, rapatkan, matikan HP-nya. Itu penting juga itu. Ya. Papparengerang ero, papparengerang. Supaya makessing lempuna saf e. Nah, kega, ya, ko meloki palempuri jijita, ya, palempuri jijita, idina masing-masing, pake bahasana garisinna, engka garisinna. Sininna ampututa ko maneng ro monro, garisinna amputue, monro tettong amputue ko ri monrinna, maka insya Allah akan lurus itu. Aja na sajada yala ukuran. Ya. Biasa urampe ramalanna di Masjid Agung, cara meluruskan itu saf. Pa biasa bita, iyaro sajadanna, akko maneng ero tele, artinya napalurus sajadanna. Palurus, mana ero monro. Nah, iyaro sajadae pada, de pada lampena. Nakko manengngi cappa monrinna sajadae monro tettong. Ai, sipake-pakeni, engka tu mariolo, engka tu marimonri. Ah, maka ya, kalau kita pakai sajadah, semuanya lurus bagian depan, bukan bagian belakang, yang relecca. Nah, itu lurus, insya Allah lurus kalau begitu. Bukan dari depan yang kita luruskan. Ya. Yaro uluewe, dena magaga engka yolo ulunna, engka marimonri, engka ajewe, yala patoka amputue, diluruskan. Maka itulah bisa lurus saf kalau begitu. Ya, lurus. Itu penting kita luruskan supaya namaseki Puang Allah Ta'ala, namakessing mega palanna ero supaya berjamaah. Semakin berkualitas. Ya. Saya kira itu sempat kita sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan kita salat berjamaah semakin berkualitas salat berjamaah kita, apakah di masjid atau di rumah, semakin banyak sama-sama berjamaah, semakin banyak pahalanya, semakin banyak, semakin banyak pahala yang kita dapat. Makanya dianjurkan kita ramai-ramai salat berjamaah supaya banyak pahala yang kita dapatkan dalam salat berjamaah. Saya kira demikian. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf bila ada kekurangan. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.